tidak selalu terikat dengan api, tetapi lebih mempresentasikan keselarasan dan keseimbangan. Feng Huang juga dianggap sebagai burung yang mewakili harmonisasi yin dan yang, serta melambangkan kemurnian, kekuatan, dan keanggunan. Dalam seni dan sastra Tiongkok, Feng Huang sering digambarkan sebagai makhluk yang menggabungkan beberapa karakteristik burung. Menurut kitab suci Eria, Feng Huang memiliki paruh ayam jantan, wajah burung layang-layang, dahi unggas, layar ular, dan dada angsa. Feng Huang juga memiliki bentuk menyerupai burung merak dengan warna-warna yang cerah. Mewakili keindahan, kebijaksanaan, dan keberuntungan, burung ini juga sebagai simbol pernikahan yang bahagia, melambangkan harmoni antara pria dan wanita.